Quick learning of German nouns, words, etc. with the help of German verbs. Part 2. In the previous lection, that is in lection 22, I have discussed quick learning of German nouns with the help of German verbs. Those verbs are number 1 arbeiten, number 2 unbeaten, number 3 unrufen, number 4 anfangen, number 5 abfahren, number 6 ankommen, number 7 ausfüllen. Now in this part I am discussing another 7 verbs helping in relation to learning German words, nouns, expression, etc. Let us start. Now here is a note. English expression, meanings, etc. are underlined by below mentioned color for better understanding. That is light blue. English is underlined by this color. Deutsche Verben mit Konjugationen. German verbs with conjugation. Number 1. Achten. Conjugation. Ich achte, du achtest. Sie, es achtet. Wir achten, ihr achtet. Sie, sie achten. Now, meaning of the achten is to pay attention. English meaning. Related nouns, expression, etc. The Achtung. English, attention or caution. Achtung, exclamatory German expression. English, attention or danger. Achtung, Achtung. English, your attention please. Achtung, Bauarbeiten. English, attention, construction work. Nummer 2. Anschalten. Ich schalte an. Du schaltest an. Sie, es schaltet an. Wir schalten an. Ihr schaltet an. Sie, sie schalten an. Now the meaning of the anschalten is to switch on or to power on. Now this is a separable verb in German. Das trennbares Verb, separable verb. Now, related nouns, expression, etc. Die Anschaltung, to power on or to switch on. Number 2. Herr Gomes, bitte schalten Sie das Licht an. Imperative. English, Mr. Gomes, please turn on the light. Now in German, always in imperative sentence, an exclamatory mark will be at the end of the sentence. Now number 3, das Anschalten. English meaning turning on. Number 3, ausschalten. Ich schalte aus. Du schaltest aus. Sie, es schaltet aus. Wir schalten aus. Ihr schaltet aus. Sie, sie schalten aus. Now, ausschalten meaning to switch off or to power off, to turn off. Related nouns, expressions, etc. Die Anschaltung, disconnection. Das Anschalten, shut off. Etwas anschalten, to turn something off. Number 4. John schaltet das Handy aus. Now this is a sentence. John turns or switches off the mobile phone. Das Handy, mobile phone. Number 5. Etwas ausschalten, to disconnect something off.
Again I repeat, etwas ausschalten, to disconnect something off. Now, thus Gegenteil, the opposite. Anschalten, Gegenteil, ausschalten. Anschalten, turn on, opposite, ausschalten, turn off. Now, etwas, English meaning something. Now, abschließen, the conjugation. Ich schließe ab, du schließt ab, sie schließt ab. Wir schließen ab, ihr schließt ab, sie schließen ab. Now, abschließen meaning to finish or to close or to complete. Related nouns, expressions, etc. Etwas abschließen, to finish, to close something. Erfolgreich abschließen, to complete successfully. Again I repeat, erfolgreich abschließen, to complete successfully. Now der Abschluss, English meaning conclusion, graduation, completion, finish, etc. The Abschließung, isolation or closure, English meaning. Zum Abschluss, in conclusion or finally. Here, erfolgreich, English meaning successful. Nummer 5 on number 5. Ansehen. Ich sehe an, du siehst an, sie es sieht an. Again I repeat, anzeigen. Ich zeige an, du zeigst an, sie es zeigt an. Wir zeigen an, ihr zeigt an, sie zeigen an. Anzeigen, to advertise or to display. Related nouns, expression, etc. Die Anzeige, advertisement or display. Die Anzeigen, advertisements or notifications. This is a plural form. Etwas anzeigen, to show something, to indicate something, to display something, to reveal something, to announce something, to advertise something, to notify something. Now again I repeat here. Anzeigen. Ich zeige an. Du zeigst an. Sie es zeigt an. Wir zeigen an. Ihr zeigt an. Sie zeigen an. Anzeigen. To advertise or to display. Related nouns, expression, etc. Die Anzeige. English meaning advertisement or display. Die Anzeigen, advertisements or notifications, plural. Now, number 3, etwas ein Anzeigen, an expression. Etwas anzeigen, to show something, to indicate something, to display something, to reveal something, to announce something, to advertise something, to notify something. Number 6, aussteigen. The conjugation. Ich steige aus, du steigst aus, sie steigt aus. Wir steigen aus, ihr steigt aus, sie steigen aus. Again I repeat, aussteigen, this is also a separable verb. Ich steige aus, du steigst aus, sie steigt aus. Wir steigen aus, ihr steigt aus, sie steigen aus. Now, aussteigen, to exit or to get down, to alight, to get out, to step out. Now, related nouns, expression, etc. Das Aussteigen, alighting. Der aussteigender Fahrgast. Der aussteigender Fahrgast, alighting passengers.
Now the verb aussteigen is applicable in relation to get down from bus, train, tram, etc. or any mode of transportation. Thus Gegenteil, the opposite. Aussteigen, Gegenteil, einsteigen. Aussteigen, to get out or exit, opposite einsteigen, to get in or enter. Number 7. Aufmachen. Now conjugation. Ich mache auf, du machst auf, sie macht auf. Wir machen auf, macht auf, sie machen auf. Aufmachen, to open or to undo. Related nouns, expressions, etc. The Tür aufmachen, to open the door. Ein Buch aufmachen, to open a book. Ein Fenster aufmachen, to open a window. Ein Geschäft aufmachen, to start a business. Here I repeat, die Tür aufmachen, to open the door. Ein Buch aufmachen, to open a book. Ein Fenster aufmachen, to open a window. Ein Geschäft aufmachen, to start a business. Now, das Gegenteil, the opposite. Aufmachen, zumachen, to open, to close. Das ist alles. That's all. Bis Lektion 24. Until lesson 4. Thank you.